Ya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku taja pan kitai bela udah nemu ba channel tu semua cherita nya udah abis tang aku nguji ka mantai ka siti cherita ke udah dijanji ka aku ngagai kita ngelama tu. Aku enggau naka ulih berati ke jalai cherita tu tang enda puas ati aku nanya orang ngempu iya mega laban iya madah sigi bekenya jalai iya laban iya pengambi ari orang nyadi iya ngasuh aku majak nusi ke tu laban aku bisi meda penyelai ba cherita tu nyadi peninga aku nguji ka ngenatai ke kita cherita Balang enggau bakih iya Anding. Aa nya kebuah aku bisi ka nyelai agi utai ditu temu ku deh. Laban enti sejarit enggau cherita Muling suba dua iko tu sigi anak Muling suba. Anak Muling enggau Manyi deh besapit dua iko tu. Tang ba cherita tu dipadah ke sekaban sebakih betunggal dua iko tu. Nyadi cherita tu seduai tu endang sigi udah besai. Seduai tu endang sigi orang tampak rita laban nitih ke ba jalai cherita dua iko tu sigi turun orang berani suba. Tang sayau salah mimit. Iya ke nama Anding nadai orang enggau begulai agi. Nadai apai nadai indai. Ha pia ko ba cherita tu. Tang iya ke nama Balang nya betul indai iya ditu dipadah ka Manyi tang meh nadai apai. Enti nitih ke sambung cherita nyin kemari endang sigi anak Manyi enggau Muling da ditu dipadah ke Balang tu nadai apai. Begulai enggau indai aja ke nama Manyi. Bekenya ko tang taja pia Balang tu munyi ko cherita sigi turun orang ke ketegal turun orang ke kering turun orang ke berani. Nyadi agi bujang Balang tu. Enti nitih ke pun cherita ngambi kitai bela ngingat ke iya cherita Muling kemari. Tu anak Muling nyadi Muling nya siko ari orang Panggau iya ke malik diri nyadi kitai mensia jadi enggau manyi suba. Nya iya enda ulih lama diau ba menua kitai tu nyau pulai ke Panggau. Nya jalai cherita pun ne. Nyadi iya nya suba Lumpong Manding ke nama Muling nya. Nyadi ba cherita tu lain. Aa ka penda orang asuh aku nerus ga aku nerus ga. Bisi ba rumah sida. Au nyipa rumah nyipa da padah ke ditu bisi dua iku diri sekaban. Dua itu endang sigi orang ketegal sereta kering kenu ko. Nyadi siko tu nama Ning iya ke diau ba rumah Nyipa. Iya ke ba rumah Manya au nya ke nama Balang au ngambi kitai ke enda saru tusi enda salah dinga enggai ke laban. Ba dunya kitai tu mayuh enda orang sama nama. Tu ukai cherita Balang Balai Nyabong tu. Tu tamang iya, iya ke bebakih tauka bekaban enggau Anding ba cherita tu. Bekaban seduai ba cherita tu ukai diri menyadi. Aku neruska nitihka padah ku orang tu enggai nyadi aku madahka diri menyadi neh laban nitihka ba jalai tu. Nyadi kenu ko maya nya kelia menua endang sigi te. Enda ngetu kachau. Nadai ngetu bekayau kin kitu bala munsuh tauka sida iya ngulang munsuh tauka bala munsuh ngulang sida iya. Nya ku nya. Tang tiap kali orang nguji ka ngalahka rumah sida nyipa enggau rumah manja tu enda kala mujur orang ngalahka nya dua buah rumah nya. Laban ke bisi. Dua iko diri raja berani ke selalu bekaban ti ngayau begulai belama seduai tu Anding enggau Balang kenu ko. Enda kala tinggal pangan diri. Nyadi tiap-tiap bisi penusah semua pan dua iko tu begulai bayak ke kerja berat tau kelempung begulai enda bepechah seduai tu. Nyadi enti bisi penusah bekangau nibuh kira nadai nyamai utai laban dua iko tu. Taja pan dua iko tu kering tegal kenu ko cherita nyi au Anding enggau Balang tu tang seduai iya ngembuan ati ke baruh enda ninggi kediri maya ke begulai enggau orang. Pia mega maya ke berami begawai semua bendar murang ka. Bebasa ke seduai tu. Enti utai dipilih orang iya ke duduk di atas duduk meh ke atas deh. Enti maya ke begawai dipilih orang dua iko tu. Endang sigi orang deka nangi ke orang kenu ko tang seduai enda. Enda enggai dipilih orang ke nya begulai enggau orang baka ke kitai mega semua kitai tu meh. Enda enda nganggap diri enda ngaku diri uhh kumbai orang raja berani seduai tu. Tang ke bendar iya seduai endang sigi amat tegal kering sereta berani. Nadai mensia sida semenua dia udah bisi negal tauka ngering dua iko tu. Kenu ko. Nyadi pengawa dua iko tu ukai semina ba ngayau aja. Nyadi ba bumai ba semua ngasu buru bekenya meh nadai entu ngelak ke orang. Amat dua iko tu enda serumah. Tang dua iko tu kenu ko cherita enda kala betinggal enti bisi ngasu orang rumah sebut rumah sida nyipa nya. Madah meh ngemai balang ke ba rumah sida manja dia. Kenu ko nyadi enggai amat meleka enggai jauh pangan diri anak kira iya ngayau. Leka kitai meh sida ke ngenang pengawa sida tu ke udu begulai tauka enggau pangan diri ke enda entu ka jauh deh. Orang bukai enda pia tang ngenang ke Balang enggau Anding tu. Kenu ko. Nyadi diatu kitai nyau ngenang munsuh ke endang sigi selalu bekachau enggau sida iya kin kitu ari kelia. Kenu ko orang tu ari munsuh ari aki ini sida suba tu. Lebih agi maya aki ini sida apai indai sida tu udah nadai kenu ko. Nyau bejarit agi bala munsuh ka nguji sida iya. Ka ngayau ka ngalah ke sida Balang enggau Anding menua sida nya meh. Lalu iku tu nyudah bujang tu nyudah besai tu udah bisi ke 20 lebih taun ke nya umur iya. Kenu ko. Tang meh orang nadai kala telaban ke. Nya kebuah munsuh semampai enda puas ati deh. Laban ketegal dua iku nya aja anem iya. Menua kitai Iban nya tak enda alah kayau. Nya ko nyadi kenu ko cherita bisi munsuh ke benama Kutum orang ke diau ba tuai rumah Jilan, Jilan nama tuai rumah sida munsuh tu. Kenu ko sida Singut, sida Merayang. Sigi semampai enda puas ka nguji ngelaban anak biak kira anak biak meh nya iya ga nyau bujang iya umur dalam 20 lebih taun meh kinya deh bangat tak enda alah laban. Kenu ko ukai siko dua orang udah nguji kiya tang menarai kala mujur bisi pulai dua tiga iko enti ka bepuluh tubuh mansang ngalah ke menua sida nya kiya amih mayuh pulai dua tiga iko nya pan orang ke sempat ngerari kediri. Nyadi ba de cherita ke sida datai de menua semua nyebut ketegal dua iko raja berani kitai Iban iya ke bangat enda lah laban ngetan ke menua nya. Nya ko nadai sida nemu nama nya. Balang enggau Anding. Tang meh sebut sida iya dua iko. Anembiak meh nya kira anembiak meh iya agi umur bekenya deh. Iya ke bangat tegal ngetan ke orang. Enda orang bukai ngelaban. Pia deh ko. Tak seduai aja ngelaban. Munas ke kitai ke nyerang menua sida iya. Pia ko cherita datai ba menua ba rumah sida Jilan din. Ya. Utai ke ditusi orang nya sigi enda bula. Amat magang. Laban orang ke nusi nya ukai ninga cherita ari siko-siko. Orang nya kala nguji ka ngalahka menua kitai Iban kiya tang sida iya sempat ngelari kediri meda bala diri empu nyau ka ambih. Orang nya ke becherita. Nyadi kepuas ninga utai ke munyi nya dia meh Kutum orang ke ari rumah Jilan kenu ko cherita Kutum tu kering tegal lengan iya amat taka mesai betih kitai lengan Kutum tu. Siko ari orang kering ba rumah jilan dia kenu ko. Nyadi Kutum ka ngemai sida serumah iya nguji nyadi mayuh sida ke dia enda entu ka deh. Enda entu ka debai Kutum laban sigi temu orang ke dia ukai utai patut delaban. Enti iya sebuah rumah aja kala nguji. Angka ga kitai tu enda pechaya. Pia deh ko bala sida merayang sida singut. Nya nyau mayuh amat buah rumah ke udah nguji datai ke iya. Ukai tak ari menua kitai tu aja. Iya ke ari ulu kala nguji, ke ari ili kala nguji. Pia mereti iya. Udah ngabas sida ke iya tang meh orang nya nadai siko pulai ke nyamai. Pia deh ko. Bala sida merayang sida singut laban bai ati kena entu ka amat nyamai agi enti kita enda pama udah ninga ritai baka nya enda pia ku kita tang meh kutum kenu ko cherita enda enda puas ati nya utai ke ditusi orang sida ke rari nya kitai ke meda gaya sida nya pia deh ko kutum orang ke nyau chungkil nyau nadai pendiau ukai orang ke baka kitai tu pia deh ko kutum ga. Ngelaban sida merayang sida singut. Eh. Iya ke mati nya orang ke kering ah. Iya ke rari sigi enda kering meh nya pia deh ko sida merayang. Kenu ko cherita meda baka nya. Kutum merayang enggau singut enda sepenemu laban merayang enggau singut tu enda entu ka enti bai ngayau ngagai menua kitai Iban ke iya. Enti ke bukai ka sida tu. Kia enggai menua ke kala tuju iya ke disebut orang nya nya nyadi enda sida nemu nama manuk nama tu manuk sabung kitai Iban nya dia iya ke Balang enggau Anding kenu nadai sida nemu nama dua iko nya tang tunga kia. Nyadi meda singut enggau merayang tak enggai ringat tudah kutum tu tadi kenu ko. Seduai tak enda ngumba ke rangkal. Rangkal seduai besai da peda. Tang pemerani tak nadai ba seduai. Malu amat kitai baka nya. Pia deh ko Kutung. Enti rangkal mesai seduai je nadai utai da kenangi. Enda ibuh beduko kitai ngayau. Tak tuju enggau tubuh seduai nya pan mati munsuh. Pia deh ko Kutung nyadi merayang enggau singut nadai enda ibuh jaku nya sigi enggai. Enggai debai ngayau pia. Enda aku enti bai ngiga utai ke udah dipadah aku orang nya udah temu utai ke kering utai ke enda alah ka kia enti tebai dek bukai angka aga pia deh ko merayang enggau singut. Tak meda dua iko nya enggai. Uma dua iko tu. Pia deh ku iya. Nyadi meda merayang enggau singut enggai laban kutum tu endang sigi amat ka nguji iya laban nemu dempu tegal sereta kering meh tudah kutum iya lalu bejalai ngagai rumah biku. Ba rumah biku kenu ko cherita mayuh orang ke nyengala agi dia ba rumah biku nya. Nyadi iya bejalai kiya nguji ka ngemai orang ngiga rumah kitai Iban, rumah Iban iya ke enda enda kala alah kayau. Pia deh ko Kutum tu tadi. Iya betemu enggau bala sida ayun, bala sida sana, sida tawang, sida sigai kenu ko betemu enggau orang nya dia. Nyadi baka nya baka iya ke ngemai sida merayang enggau singut tadi sida serumah dia. Mayuh orang bukai enda disebut ditu. Nyadi ka. Orang rumah biku nya. Au. Tau ga enti kitai ka nguji kin nyadi kitai ngelama tu ninga berita ari orang bukai aja. Tang berita nya engka ka amat amat laban kitai meda orang ke pulai ngayau ari nyin. Enti nurun 10 pulai 3, enti nurun 30 pulai 5, 6 pekenya aja. Nyadi enda nya bula deh tang kitai nadai salah ka nguji. Enti kitai talah ke rumah tauka menua Iban nya kitai rita kitai amat ta. Engkebung nya. Pia deh ko. Biku deh. Au biku tu ka tuai rumah biku tu. Nyadi bala nembiak tuai rumah biku kenu ko ka magang bai. Nyadi dia meh kutum lalu ngemai sida nimpuh hari kira setarang aja enda lama. Nyamai udah mantup ke tenguk mantup ke ati tu pia deh ngelama tu ke bukai. Nadai nyamai ga utai laban kitai laban kami ngelama tu. Tak kia ke enda kala nguji pia deh ku Kutum. Sekali tu ka nguji kia. Pia deh ko iya. Enda ibuh mayuh meh. Orang ketegal kering ko sida nya ulih kitai siko iya aja pen pama ngurang ke sida iya. Pia deh ku Kutum neh. Nya laban kenu ku cherita Kutum tu ga siko ari orang ke enggai alah deh enggai alah rita Kutum. Nyadi dalam timpuh sebulan nya, kenu ko bala sida biku undang nyendiaka utai kena dirempu. Nyadi pia mega bala iya ke ba rumah Jilan. Iya ke bisi nyebut ka enggau debai kutum nya nyendiaka diri tang merayang enggau singut. Kenu ko cherita sigi enda enti bai dek bukai engka ka ga unggal. Pia dek ko seduai iya. Eh seduai enggai enggau puluh orang ka enggau pia dek ko Kutum. Ila kita meda laban kami. Ambih nadai meh engku menua igi ila. Ila dek meda iya. Pia dek ko Kutum bejako enggau Merayang enggau Singut. Kapa bangat ngemai seduai ke. Ngembuan penakut. Pia deh ko. Nama utai dikenangi. Au ati sigi ka mati enda ngayau mati meh kitai. Pia deh ko Kutum. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Jilan pun enda enggau. Enda enggau tuai rumah Jilan anem iya bukai ke bisi ka enggau. Angkai ke sigi bakih Kutum nya kenu ko. Nyadi. Maya nya datai ba timpuh sebulan sida iya nurun kenu ko. Tu tak nurun ngerembang ngapa tu. Enda nemu ni rumah raja berani ke patut dituju sida tu deh. Kebuah enda nemu sida tu enda kala kin ninga rita aja. Umbas iya ari sida iya nya. Kenu ko nyadi sida iya pan lalu bejalai. Enda mayuh sida tu orang ke rumah biku nya. Bisi ke bepuluh iko enggau. Nyadi pia mega orang ke rumah jilan nya kutum enggau bakih bisi meniga iko neh. Enti nitih ke ni patut pia kutum ke ngempu aum nya sida sida serumah ke nadai mayuh enggau nya. Reti nya nyau nganjung bala rumah biku nya kenu ko. Maya sida ke nurun nanya orang rumah biku tu nanya ke merayang enggau singut nama kebuah seduai enda enggau. Pia deh ko. Sida ari rumah biku nya nanya. Eh. Gila ngemai dua iko nya. Enda ibuh debai utai ke ngenakut nya ngambi ke ngerema kitai aja. Pia deh ko. Ku Tom bejako enggau bala sida iya. Nya nyadi meda baka nya enda guna munyi kenu ko. Nadai ngawa asal ku Tom bisi enggau pia deh ko sida iya. Nyadi nama deh. Sida iya nurun. Nyadi sida tu nurun ngagai menua kitai Iban kin. Ngiga iya deh. Enda nemu kini ke tunga. Tak pajak ke aja pejalai. Tang maya ba rantau jalai laban menua tu jauh kenu ko. Mayuh utai ke dipansa sida iya sebedau datai ba. Menua kitai Iban deh mansa menua bansa sida iya empu. Nyadi kenu ku cherita rumah ke dipansa sida tu lebuh ka nurun ngagai menua kitai Iban iya nya mansa rumah alu. Nyadi mansa rumah alu kenu ko bisi sida betemu enggau orang dia, orang dia pun becherita nya nadai mayuh orang ke ba rumah alu tu. Laban maya sida ke nurun ngayau kin suba kal orang tu orang ke kala nguji deh. Kenu ko nyau pulai dua tiga iko. Nya nyadi berita kitai Iban ke dua iko ke ngering ke menua Iban nya suba nyau ka nyata-nyata ditu. Betemu amat laban tu orang ke kala. Nyadi enda meda baka nya orang rumah alu tu dibai sida sapa ka enggau tang menadai nadai orang patut dikandal ke. Udah suba pia deh ko. Nyadi tu kami ke tinggal tu tinggal orang ke mimit aja tu. Tu nembiak rebak baru empai ke tau danjung. Pia deh ko orang ke rumah alu. Lapa enda ila nganti sida tu ke udah besai. Pia deh ko. Nyadi meda baka nya enda ke sida kiruh. Udah nya datai ba rumah Lampung. Kenu ko. Baka nya ga cherita orang. Orang tu pun udah nguji kenu ko. Udah nguji kami suba begulai enggau rumah bala. Ka nguji kin. Nyau nadai mayuh kami pulai. Pia deh ko tuak bala ari tuai rumah Lampung nya. Ya. Nyadi meda baka nya apu. Pia deh ko sida biku. Amat meh berita ke tusi orang tu. Tu kitai nyau nanya orang ke kala ngalahka menua Iban kin. Orang ke kala ngayau kin. Ukai tak ditusi orang bukai, sida tu empu. Peda ditu. Nyau nadai mayuh mensia ke diau ditu. Pia deh ko. Nyadi utai ke tusi bala tuai rumah Lampung dia madah dua iko meh orang ke nyengala kering berani bepantap nadai nemu lelak. Ari lemai sampai ke pagi sehari-hari enda nemu lelak. Dua iko sida enda nemu nama pia deh ko. Nyadi enti kita ulih nangi kerempu ari dua iko nya angka kita selamat. Tang enti kita besatup enggau dua iko nya ka pedih-pedih. Pia deh ko orang ke ba rumah Lampung becherita enggau sida iya. Nyadi kenu ko cherita bala sida rumah Biku enggau bala sida Kutum bisi ke udah mupuk lain mua deh. Enti baka enda udah jauh pejalai kerana bisi nikal deh ninga utai tusi rumah Lampung tadi. Nyadi sida iya pia mega ngemai orang ke bisi ba rumah Lampung nya minta ulu ke dia. Tang orang dia madah nempu enggai laban nyu nadai orang agi. Kami laban udah ngerari rari suba. Pia deka sida ke tinggal dia ke becherita nya enggai nguji-nguji kin. Enda lah ila disunang sida nya kitu. Pia deka orang ke tuai rumah Lampung. Nyadi ninga cherita nya kenu ko dia mekutum. Tak berasai sengit-sengit eh. Tang laban iya ke udah ngempu aum tu ngemai rumah biku nya suba. Pajak ke aja. Bejalai ke sida iya ari rumah nya enda jauh bisi pejalai sehari baka nya datai ba rumah bala kenu ko. Nyadi sida sigi nemu tu ukai ukai munsuh ditu endang bala sida iya. Kebuah pia tu endang sigi agi menua sida iya empai ngalih ke menua munsuh deh. Empai ngalih ke menua Iban. Nyadi datai dia sida iya pan baka ngelama tu ga lalu ngetu ba rumah orang nya ka ngemai orang nya. Sida tu ngetu di rumah ko empai enda lalu niki ke rumah sida iya. Laban sida tu orang ngayau deh ngetu ba tanah ba ke nya berandau ke nya ngemai orang dia. Nyadi cherita ba rumah bala tu. Balat agi ari rumah Lampung suba. Rumah alu suba pia kurang agi rumah Lampung nyu balat agi ngenakut datai ba rumah bala tu tak lain jaku orang dia. Laban kebuah baka nya sida kutum tadi ngemai sida rumah bala kenu ko. Ooh igat pia deh ko sida bejaku enggau kutum. 10 kali kita ngemai kami mayuh 10 kali mayuh tubuh kita mayuh tu. Ari ke diatu ngemai kami enda meh. Kami tu ka kin agi. Pia deh ko tuai rumah bala. Enti kami nemu berita sida ka datai kitu. Menua tiga hari udah temu kami udah mupuk ngerari ke nempu ari menua tu. Kapa sayau ke menua. Sigi temu enda alah. Anang kita kin. Tu pesan ku amat. Pia ko tuai rumah bala. Kita sigi nadai pulai enti kin. Enti kita enda rari. Pia ko tu rumah bala. Pama Iban iya kedua iko nya agi nembiak iya depeda tang bangat pama depantap enggai telih. Pia deh ko depalo enda pedih. Renda bai enda menyelepi lemas enda mati. Pia deh ko nemu ge rumah bala tu. Ngelangkung. Nadai sida kala ngerendam anding enggau balang nya ke dalam ai deh. Tang nya jaku ngambi ke kena ngering ke jaku madah enda ngasuh sida biku sida kutum nya kin nya. Pia deh ko. Nyadi nyu baka ke ka gegetar pendiau kutum enda peda ninga utai ke sebut tuai rumah balang tang kati ku enggau hah pia meh ku ati iya din. Kitai malu ati enda nyadi kita aku udah ngemai aum tu baik mati idup tentang tungkup pajak ke meh pejalai kin pia deh ku kutum nyamai kitai empu udah meda iya empai nguji empai temu pia deh ku kutum nyadi ari siti sida iya meleka ari rumah nya enda niki ke rumah sida tu tinduk sebelah tengah laman kata deh ka nurun ngayau kin laban nya chukup maya ne nyu bemalam dia. Ngemai orang rumah bala, orang rumah bala pan munyi endang sigi mutus ati madah bungai. Anang ga ka kin. Enti sida temu datai kitu, sida ka rari ari menua nya nya. Ka iya baka nya, enggai nya. Nyadi kenu ko nadai meh enda bulih orang agi sida biku tu tadi, sida kutum ka kengka sida ke ari rumah. Iya ke ka nguji ngagai. Menua kitai Iban iya ke kala dikayau ba orang rumah alu, rumah lampung enggau rumah bala tu suba. Rumah lampung enggau rumah bala tu begulai kin suba. Nya meh sida pulai baru berapa iko aja. Nya meh kebuah sida tu bangat jera. Nya. Nyadi meda baka nya sida tu lalu majak ke pejalai diri. Kenu ko nadai entu mayuh enda runding. Tuai ukai tuai rumah ku utum tu. Tuai rumah sida, tuai rumah Jilan enda enggau nya. Nya Kutum enggau bala iya ke bukai nya. Pia mega Meraya enggau Singut enda enggau. Kenu ko nya. Nyadi nuru bejalai sida iya. Tak enda enda berasai sida bejalai amat sida iya tetemu ke rumah kitai Iban. Nyadi kenu ko cherita, rumah kitai Iban iya ke betemu enggau sida tu tadi iya nya. Iya nya Rumah Lipa. Enti kita ingat tuai Rumah Lipa tu ingat kita Iban ke kering iya ke kira berebut enggau muling berebut kemanyi suba. Nyadi maya nya suba iya ba cherita muling empai nyadi tuai rumah iya. Ba cherita tu, iya tu nyadi tuai rumah. Iya tu meh ke sigi enda entu enda entu sepenemu enggau Muling maya nya. Kenu ko cherita, nyadi sekali tu bala sida biku tadi sida kutum iya ke ka mansang ngagai rumah kitai Iban ke kering kenu ko orang nya tak betul. Tetemu ke rumah sida lipa tu dulu. Nya. Nyadi nama deh sida iya lalu ngetu enda jauh ari rumah lipa nya. Sida iya lalu ngaga langkau pemansuh laban udah tetemu ke rumah kitai Iban. Ngalih kitu sigi rumah kitai Iban. Nya. Empai datai ba rumah sida. Anding enggau rumah Balang nya tu tadi agi ba rumah Lipa ditu. Nyadi nya utai ke dulu dipansa laban engka jalai sida iya enda nitih ke jalai orang ke udah dulu ga ditu deh. Kenu ko nyadi gaga amat sida legi sida sepi malam legi pia deh ko. Ku Tom, dini sida ni ke bangat kering munyi ko. Udah besatup baru nemu kering enggau enda kering. Pia deh ko. Ku Tom meransang diri. Kenu ko cherita. Nyadi maya ke lemai hari nganti jam ke nganti maya ke chukup endur ngabas pengerapit rumah kenu ko Kutum lalu ngemai Biku ngabas pengerapit rumah. Kenu ko cherita Biku ka enggai dibai iya. Kebuah Biku tu ka enggai laban udah ninga utai ke tusi rumah bala rumah alu enggai enti ngabas seduai tu bedua aja. Enti ngabas bela ngabas pia deh ko Biku. Heh. Ngabas iya ukai tu ngayau ukai tu nyerang deh. Pia deh ku Kutum ngabas aja iga ke dek enggai debai aku deh. Eeh dek kediri meh. Pia deh ko ngambi kena ragak legi aku enggau silap ngindik utai nyu dinga orang. Pia deh ko Biku. Ti kitai ka belubah deh. Pia deh ko Kutum. Enggai Biku nya nya balat ne ninga jaku orang ke betemu sida sebelah rantau jalai tadi. Nya Biku tu ka takut. Anang-anang Biku terari enti bepantap ila. Nyadi kenu ko cherita meda sida nya enggai. Hah. Pia deh ko. Ku Tom tadi. Lebu endal ngandal ke kita nya tak kering besai rangka de peda. Debai tak nadai ka. Pia deh ko. Ku Tom. Nyadi kenu ko cherita meda biku nya enggai enda iya ngumbuk anembiak biku laban an biku nya ketegal ge ketuai rumah sida deh nyadi iya lalu ngemai. Sida sebakih empu sida serumah nya ku jaku ka ngaul biku ngemai biku tadi. Iya lalu ngemai sida serumah iya empu iya ke ka enggau. Bisi ga sida serumah ke ka enggau semina merayang singut enggau tuai rumah jilan ke enggai enggau tadi. Nyadi iya lalu ngemai jerebun. Jerebun tu kenu ko endang sigi. Bakih Kutum, Jerbun, Balai enggau Simang. Sida nya endang sigi orang ke bebakih enggau Kutum amat amat. Nya orang ke dibai iya kenu ko nya. Nyadi sekali tu tak mayuh sida iya empat iko. Kutum, Jerbun, Balai enggau Simang. Sida iya ke ngabas rumah munsuh kian. Nyadi maya sida ke ngabas rumah munsuh, peda sida iya nadai ga nya nyengala ke rapit ulih nya enti baka nya. Bula jerita ke tusi udah tu ngenakut ke kitai. Pia deh ko Kutum meransang ati sida Jerbun. Dini ka bula. Utai ke dipansa jalai sida entara nusi magang tubuh orang ke ba rumah Lampung, rumah Bala, rumah Alu udah nadai mayuh enggai nyadi kumbai bula. Udah enda mayuh udah mati suba nya sida serumah mimit kenu ko. Nyadi jako Kutum ke madah nya bula ngambi Jerebun, Balai enggau Simbang kenu ko cherita teperansang enda takut. Baka nya ko iya. Nyadi amat. Amat nyu bisi berani mimit udah meda pendiau rumah. Dia meh sida iya kenu ko cherita lalu mulai kediri ngagai langkau pemansuh. Maya ke ngenatai kediri ba langkau pemansuh kenu ko dia meh sida sida empat deh lalu becherita ngagai bala sida nganti dia. Eih. Utai ke disebut orang. Ati nitih utai ke dipeda ukai tak orang ke berani tegal nya. Pia deh ko. Agi bakang kitai ga tiang kuta nadai ja bangat rapit. Kurang lebih pia deh ko Kutum. Nyamai enti kitai udah nguji iya. Nya baru temu tegal kering orang menua nya. Anang takut. Pia deh ko. Enti kitai takut kitai sigi kedengah orang. Pia deh ko Kutum. Nyadi kenu ko cherita bekeni ko jaku peransang Kutum tuai rumah Biku ukai nya nembiak. Enda alah gaga ai baka nya deh. Iya udah ingat amat utai ke tusi rumah Lampung enggau rumah Bala. Nya utai ke ingat ke. Biku tadi. Nyadi bala nembiak nadai menemu utai ke ba ati Biku. Kenu ko, nyadi sida Jerebun, sida Balai, sida Simbang nyau teperansang laban Kutum uhh nyadi enda takut sida nya. Bala nembiak enda nemu tang ketuai rumah Biku, ketuai bala sida Ayum, sida Sana, sida Tawang, Sigai tadi. Tuai Rumah Biku. Tuai Rumah Biku nya ke nyau bisi mantul-mantul. Tang taja pia, sida iya agi nganti maya ke patut endur nyerang kenu ko nyadi nganti dia meh sida iya. Jam kitai pan nyau madah umbas nya ditu aku nganti pia ku jam nyadi peninga au cherita Balang enggau Anding ba tusun keterubah deka ku ditu. Nyadi tusun kedua dinga kitai baru pegila bekeni enda sida tu telaban ke rumah lipa tu ke enda. Rumah lipa tu suba umbas iya ingat kita maya ke begawai suba. Iya nya meh siku ari orang kering ke ka jadi enggau manyi suba. Tang maya nya ga muling muka karung derempu suba. Ingat kita? Ah nya iya lipa nya tu. Ha enti nitih ke sama cherita tu. Semina aku bisi si nama tu enda nyamai mimit ninga laban sepatut nya Balang enggau Anding tu diri menyadi. Ditu enda diri aaa sebakih meh nya kira pia ba cherita tu. Tang tusun ka datai kira pegila kitai ninga au. Nyadi aku nguji ke bejalai ke siti cherita tu aja aaa ba channel tu diatu meda baka iya. Enti iya kita. Ngam ba siti cherita, ambih tu baru ku natai cherita baru. Aaa baka nya ku nguji ba channel tu. Ba channel nyin sigi agi meruan dua iti. Tang enti betul agi chara tu aku ngena siti cherita aja. Au nyadi ninga komen kita. Nya aja. Terima kasih.